kammantā sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ Yasmiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ, ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ. satiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmi Aggītavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์คือ พระครูธรรมธรอารักษ์ ญาณรักโข และคณะสงฆ์มาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya buddhāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ taṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. buddhānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Iti idaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายๆ หลับตาเบาๆ พอสบายๆ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้รู้สึกสบายๆ ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย แล้วก็ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง ให้ใจไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้ง ในสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงาน บ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลด ให้ปล่อย ให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ในช่วงที่เราจะหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนี้นะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราเนี่ยให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ให้ใจใสๆ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา 2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปข้างหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา 2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะ ให้นำใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตรงนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย ที่เดียว หยุดนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือตั้งแต่เป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเปลี่ยนสภาวะตรงนี้เนี่ย จากระดับจิตของปุถุชนที่ยังมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ ไปสู่สภาวะของผู้ที่หมดจากกิเลสอาสวะทั้งหลายเนี่ย ท่านทำโดยนำใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตรงนี้ที่เดียว แล้วก็ใจหยุดอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้ไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ใจหยุดนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วน ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จิตก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ของดวงจิต เป็นดวงใสๆ บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตรงนี้เนี่ย อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสบริสุทธิ์ อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆ บ้าง เหมือนกระจกใสๆ บ้าง หรือเหมือนเพชรใสๆ บ้าง จะใสบริสุทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ มาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่ไม่อาจจะเอาอะไรมาเทียบได้ บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตรงนี้ เมื่อใจหยุดนิ่ง ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งในเรื่องอะไรทั้งสิ้น นิ่งอย่างเดียว ก็จะบังเกิดธรรมดวงแรกที่เรียกว่าปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นดวงใสๆ จะปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนาแบบไหนก็ตาม ถ้ายังไม่ได้เห็นดวงอย่างนี้ หรือยังไม่เข้าถึงดวงอย่างนี้ ก็แปลว่าหนทางเบื้องหน้าที่เราจะไปนั้นน่ะ ยังไปไม่ได้ จะต้องได้ดวงใสๆ อย่างนี้ก่อน เป็นเบื้องต้น ที่เรียกว่าปฐมมรรค ต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่จะไปขจัดกิเลสอาสวะทั้งหลายที่หุ้มเป็นชั้นชั้นชั้นเข้าไปเนี่ย ให้หมดสิ้น เห็นธรรมดวงนี้เมื่อไหร่ ไม่ช้าก็จะเห็นกายของพระตถาคตเจ้า คือกายของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว ซึ่งเป็นกายภายใน ที่ซ้อนๆ กันอยู่ข้างใน เป็นกายที่สวยงามมาก ในลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูม ตั้งอยู่เป็นจอมกระหม่อม บนพระเศียรที่เรียงรายไปด้วยเส้นประศกและเส้นผมที่ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร ตามเข็มนาฬิกาเนี่ย ในอิริยาบถของสมาธิ อยู่บนแผ่นฌานน่ะ กลม กลมเป็นวงเวียนอย่างนั้น ใสเกินความใสใดๆ ทั้งสิ้น อย่างน้อยก็เหมือนรัตนะ รัตนชาติในเมืองมนุษย์ หินที่มีค่าที่ใสๆ แต่มันยิ่งกว่านั้น กายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเนี่ย ที่ใสเป็นแก้วเป็นรัตนะอย่างนี้ เขาเรียกว่าพุทธรัตนะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา เพราะในกลางกายของท่านนั้นไม่มีความทุกข์เลย เมื่อเข้าถึงดวงนี้ได้ก็จะดับทุกข์ได้ มีแต่ความสุขอย่างเดียวที่ยั่งยืน เป็นอมตะ กายนี้แหละคือกายที่แท้จริง ที่มีอยู่ในตัวที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้ ในกลางกายท่านก็มีธรรมรัตนะ เป็นดวงธรรมใสๆ เป็นคลังแห่งความรู้นะ ความรู้อันบริสุทธิ์ เป็นความรู้ที่แท้จริง ที่อยู่ภายในกลางกายท่าน เรียกว่าธรรมรัตนะ ราะใสเป็นแก้ว ในกลางธรรมรัตนะก็จะมีกายธรรมที่ซ้อนอยู่ภายใน เป็นผู้รักษาธรรมรัตนะเอาไว้ เรียกว่าสังฆรัตนะ ซ้อนอยู่ภายใน พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สามอย่างนี้ คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ของตัวเราและของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เรียกว่าพระรัตนตรัย ที่อยู่ภายในตัว ที่ขอถึงไตรสรณคมน์ ก็หมายถึงสามอย่างนี้ที่อยู่ภายในตัว ที่เป็นที่พึ่งที่ระลึก มีทุกข์ก็พึ่งท่านได้ เพราะท่านไม่มีทุกข์ มีแต่สุขล้วนๆ แล้วก็มีอานุภาพอันไม่มีประมาณ ควรในการระลึกถึง นึกถึงท่าน เห็นท่านอยู่ตลอดเวลา นั่งนอนยืนเดินเนี่ย ความทุกข์ก็ดับไป มีแต่สุขล้วนๆ นั่งเป็นสุข ยืนเป็นสุข เดินเป็นสุข นอนเป็นสุข เหมือนอดีตพระราชาพระองค์หนึ่งในสมัยพุทธกาล คือพระมหากัปปินะ ตอนเป็นพระราชาก็ไม่ได้มีความสุขอะไร แต่พอออกบวช ปฏิบัติธรรม บำเพ็ญสมณธรรม เข้าถึงรัตนะทั้งสามนี้ภายในกายของพระองค์ท่าน ท่านก็เปล่งอุทาน ในทุกคนทุกแห่งว่าสุขจังเลย สุขจริงหนอ ตอนเป็นพระราชายังไม่สุขอย่างนี้ แล้วก็ไม่รู้จักคำว่าความสุขด้วย เพราะฉะนั้นนี่ เมื่อเข้าถึงสามอย่างนี้แล้ว ท่านจึงมีความสุขมาก เพราะว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่รัตนะทั้งสามนี้เอง จึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เป็นชาวพุทธต้องเข้ามาถึงตรงนี้ให้ได้ ต้องนำใจให้แล่นมาถึงตรงนี้ ใจที่แล่นนี้เนี่ย เขาเรียกว่าคมนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินจนคุ้นเคยว่าไตรสรณคมน์ คมหรือคมนะ แปลว่า แล่นมาถึง หรือหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 และใจก็เคลื่อนเข้ามาสู่ภายใน จนเข้าถึงรัตนะทั้งสาม อย่างนี้จึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริง เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่แท้จริง ที่แปลว่าผู้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย คือใจเราแล่นมาถึงตรงนี้ได้ แม้อยู่ในเพศของคฤหัสถ์ เมื่ออยู่ในเพศคฤหัสถ์ก็เป็นอุบาสกอุบาสิกา ถ้าจะเป็นพระเป็นเณร ถ้าเข้าถึงตรงนี้ได้ก็เป็นพระแท้นะ นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ นอกนั้นไม่ใช่ ชีวิตที่ผ่านๆ มาของมนุษย์มีแต่เรื่องทำมาหากิน ทำมาค้าขาย มีขึ้นมีลงอะไรกันไปอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้พบที่พึ่งที่ระลึก หรือความสุขที่แท้จริงเลยแม้แต่นิดเดียว เจอแต่ความเพลินกับความเพลียนะ หมดไปวันๆ หนึ่ง แค่กลบทุกข์ เมื่อมีทุกข์มาก็หาเรื่องเพลินๆ กลบทุกข์ แล้วก็มีความเพลียตกค้าง มีปัญหาที่ต้องสะสางทั้งร่างกายจิตใจสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ต้องหยุดนิ่งอย่างนี้แหละจึงจะเข้าถึงได้ เรื่องที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ เป้าหมายที่แท้จริง คือการเข้าถึงรัตนะทั้งสามนี่แหละ ซึ่งเป็นสิ่งที่พญามารกลัวนักกลัวหนา กลัวมนุษย์จะเข้าถึงรัตนะทั้งสามภายใน และจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ถ้ารู้เรื่องราวอย่างนี้แล้ว เขาก็จะปกครองไม่ได้ จะเอามนุษย์มาเป็นบ่าวเป็นทาสของเขาไม่ได้ จะขังมนุษย์ไว้ในภพสามไม่ได้ ในวัฏสงสารไม่ได้ เพราะฉะนั้นมีวิธีทางเดียวเท่านั้น เมื่อเขาไม่อยากให้มนุษย์ใจหยุดนิ่ง เขาก็ต้องสร้างความอยากให้มนุษย์เกิดขึ้น อยากได้ อยากมี อยากเป็น ที่ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าสมุทัย สมุทัยเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ คือธรรมตรงกันข้ามกับของฝ่ายพระฝ่ายบุญ พระใจต้องหยุดนิ่ง จึงจะหลุดพ้นจากการบังคับบัญชาของเขาได้ และก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริง เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงได้ ส่วนของพญามารเขาทำตรงกันข้าม ต้องให้มีความทะยานอยาก เพราะฉะนั้นเวลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสี่ ถ้าจะอธิบายเป็นแบบบ้านๆ คือทุกข์ทั้งหลาย เกิดขึ้นเพราะสมุทัยคือความอยาก จะดับทุกข์ได้ต้องหยุด นิโรธะแปลว่าหยุดนิ่ง แปลว่าหยุด แปลว่านิ่ง คือใจหยุดนิ่ง หรือแปลว่าดับก็ได้ แต่คำเดิมแปลว่าหยุดนิ่ง แล้วมรรคก็เกิดเป็นดวงใสๆ ดังกล่าวตั้งแต่เบื้องต้น พอมรรคเกิดเห็นทางก็นิ่งอย่างเดียวเรื่อยไป จนกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี่นะลูกนะ ให้แตะใจไว้เบาๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เราจะกำหนดเครื่องหมายหรือแลนด์มาร์คที่หยุดของใจเรา ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งก็ได้ แล้วก็เป็นของใสๆ เนี่ย เป็นดวงแก้วก็ได้ ของกลมๆ ใสๆ เราจะนึกเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาวอะไรก็ได้ ชอบอย่างไหน ถนัดอย่างไหน แล้วก็เอาอย่างนั้น แต่ต้องนึกอย่างเบาๆ สบายๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆ โดยเสียงคำภาวนาเนี่ย ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ไม่ใช่ที่สมองนะ ดังออกมาจากในกลางท้อง เหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ มากลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆ ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ จนเห็นความบริสุทธิ์ได้ โดยบริกรรมภาวนาในใจว่า Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ กี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ เวลาที่เหลืออยู่นี้ก็ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ นะจ๊ะ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตากันนะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ด้วยบุญกุศล ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาตามระลึกถึง มาตามระลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย คุณของพระรัตนตรัย นอบน้อมกราบไหว้ นอบน้อมกราบไหว้ บูชาด้วยดวงประทีป บูชาด้วยดวงประทีป ดอกไม้ของหอม ดอกไม้ของหอม พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ที่ระลึกอันสูงสุด และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชชาธรรมกาย เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชชาธรรมกาย ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า และประชาชนทุกคนทั่วโลก และประชาชนทุกคนทั่วโลก มีความสงบร่มเย็น มีความสงบร่มเย็น รอดพ้นและปลอดภัย รอดพ้นและปลอดภัย จากโรคทั้งหลาย จากโรคทั้งหลาย และภัยอันตรายทั้งปวง และภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกลาย บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกลาย อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต ให้มลายหายสูญ ให้มลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ให้ถึงพร้อมด้วย ให้ถึงพร้อมด้วย ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ที่สุดแห่งคุณสมบัติ ที่สุดแห่งคุณสมบัติ ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข และมรรคผลนิพพาน และมรรคผลนิพพาน มีสมบัติมหาศาล มีสมบัติมหาศาล สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ ธรรมอันใด ธรรมอันใด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเดชพระคุณหลวงปู่ และพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ท่านได้บรรลุ ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอความปรารถนา ขอความปรารถนา ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ทุกๆพระองค์ จงทุกประการเทอญ จงทุกประการเทอญ Nibbānapaccayo hotu. Nibbānapaccayo hotu. Sabbe sattā. Sabbe sattā. สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น ด้วยกันหมดทั้งสิ้น Averā. Averā. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā. Abyāpajjhā. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā. Anīghā. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป Sabbe sattā. Sabbe sattā. สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญ จงมารับกุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ ตั้งใจบูชาพระกันนะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddho me nātho. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Dhammo me nātho. พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho. พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ก็ขอให้ท่านญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมพิธีในวันนี้ เป็นผู้ที่มีแต่ความสุขความเจริญ เป็นผู้ที่มีบุญมากๆ รักการสะสมทุกบุญ และก็ปลื้มในบุญที่ทำดีแล้ว คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ให้สำเร็จโดยง่ายจงทุกประการทุกท่านเทอญ สาธุ สำหรับการถ่ายทอดสดพิธีเวียนประทักษิณ สวดธรรมจักร นั่งสมาธิ แผ่เมตตา น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวันนี้ ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ คณะกรรมการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน มา ณ โอกาสนี้ครับ สา